Satu paket saja, Pino deng ini. Dua. Satu paket. Oh, Pino deng apa? Satu. Berikutnya, tadi joget. Jawab terakhir, jawab terakhir. Sorry, sorry, sorry. Selesai dulu, Tuhanku. Mulai panas. Itu ambil orang. Maurits, Maurits. Ini mana lagi? Itu siapa punya pengaruh itu? Jepor itu? Hah? Jepor itu? Maurits. Acel, abis Acel. Abis Acel. Pecah bola. Dekati, dekati. Ready. Ini kayak gini. Oh, badannya sudah begini, kita. Ini tembok bagus sih. Itu ada musuh. Su masuk gawang, su masuk. Datang. Ya, tadi. Pegang bola tu dolo itu. Ya, tuh, bola sana. Sama-sama sa. Ngecek tuh. Acil. Acil. Masuk dalam. Patah dada. Dia ditendang memang di kaki hancur. Ah, itu. Oh, sih, ngomong balari. Coba depan. Awas, awas. Ya Tuhan. Ini Tsubasa. Kasana batu kanan. Ini main cabu ini. Salah ini. Kok dia bisa jatuh? Saking dia paling paksa. Paling paksa. Lusa, lusa, lu tuh lagi. Ih, ih, hampir lai. Dia hampir. Kurang ajar. Ayo, kenapa? Sasa. Dia paling cepat. Mana lah saya tukang nama gitu tuh. Ini kayaknya dia di sebelah nih, Pir. Asal bantu mulu sa. Bagus sih. Ih, hampir lai. Ini anjing ini kenapa? Jadi sih. 50 semangat apa, 50 kali kau coba lai. Lintah, lintah. Belum tengah main lagi. Air. Ini kiri, dong gas kiri. Juni kayaknya bisa isi tambah. Bisa kapa? Apaan dari tadi? Hei. Wih. Kiper, kiper kaluar sih. Nomor 5. Yang tadi baru. Ya. Bagus tuh, yang kuat lebih. Ai. Ayo. Ada dia. Jadi kos sekali. Ini marah, marah. Orang pung helm su pasti di helm lai. Sapa sih? Sorry, ada tuh, aduh. Mince, mince, mince. Susah, Rian. Aduh. Aduh, aduh. Aduh. Oke, tengok ini ke jurang tuh. Pindah paling jauh. Cuma satu pas saja. Baru bale. Ih, cukup tiga jurang nonton di. Itu biasanya nonton gratis tuh. Awe, awe. Ayo, awe. Aduh, aduh. Baru paling slow. Iya, itu. Pagi, Ci. Baru paling baterik tuh, ani. Yang kaya bagaya-gaya musik itu, yang musik di ini, di ini, beta ini apa? Yang itu ya, ini sama main amber-amber mirip gaya main. Sana baju putih. Bagus tuh, bencong tuh. Sana lap dong. Suara saya kaluar. Amin, jika yang paling bagian ke sana nih, patah dia. Lihat ya. Ence. Oh, itu Cleo. Yang biasa itu kan orang. Ya. Ayo. Pas tadi itu. Kami memang rusak. Orang SMA kelas 3. SMA kelas 1. Sekarang masih hidup. Bagus sih. Sakali. Aduh, enak sih bisa main sih gue. Bisa. 30 kapan? Kepala ampun. Baku si bagang beta ana bua. Kok bisa nih? Tadi dong belum main. Itu. Buaya. Jiko bikin apa? Gosip. Bikin apa itu? Kenapa? Kalau mau nonton bayar 5.000, cuma kalau keluar lagi bayar 50.000 datang. Ini makan kuota. Kam pikir ini tidak pakai kuota, kan? Coba, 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 coba. Main bola, kan. Coba, coba. Panas. Takut. Iya, iya, sudah, dia tadi. Iya, kan kalau tunduk, kan dulu nunduk gini. Paku. Paku. Jam berapa? Ego. Jangan, jangan. Udah di. Hah? Hah? Iya, itu. Dari mana itu? Baru beta sini, beta sini mau ke mana, tak tahu, betul. Sapa? Su tau. Pedro se balom barani. Itu mati tuh. Langsung teriak. Jauh sampai sekarang. Masalahnya ose bicara begitu, tapi seng kurang menakutkan. Seng. Saya belum pernah rasa pasir di bawah sini, toh. Asik. Ayah. Hanya sepertinya kau Biasa. Mesti jang tatawa kalo mo bilang bagitu. Sudah, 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 jalan, jalan, jalan. Apa? Bro. John. Makanya diam, diam, nanti gua gantung di depan salib. Pusing. Aduh. Gagal. Itu main voli. Dia tugas negara. Tatawa itu, begitu lagi tatawa. Dia teman Leta, lebih besar daripada teman Leta kan lebih kecil daripada. Dulu Leta nomor itu sih dia. Seng, seng, seng. Seng, seng ada. Standar lah. Tapi kalo mau bicara kalo yang memang batu bata, itu ya sudah. Oh, itu masih lapar, Bang. Apa? Dia sampe satu lapangan tuh, kita. Iya. Iya, bro. Jadi, ya, kamar, kamar isi pindah satu. Oh, oh, oh. Iya, itu kalau ada anjing. Pina tangan ko, Pina, Pina tangan ko. Kipas, sayang, kipas. Kipas, ya. Kipas. Tidak, tidak, kelar belok, tadi kan harus. Hampir, hampir. Kan dia tau tembak ke mana? Siapa yang tahu, tadi? Ada nih, ya. Kan bisa bantu dia di sini. Satu-satu. Mudah. Iya. Da ber-PC, da ber-PC suara basar nih, makin tinggi. Hah? Jam berapa ini? 10.30. Hah? Awi gombal. Kalau sudah tinggi kan berarti bencong. Kalau 10.000 juga. Ini gratis, 15.000. Tahu lai. 15.000. Tambah 2.000 sa, baru naik dua orang. Katong dua orang. Abu lari. Mana tahu itu? Kuat, kuat. Aduh, aduh, kepala nih. Diam. Kas pala. Semangat, Lesmen. Ah, itu salah, itu salah, itu salah, itu salah. Bukan, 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 bukan. Iya. Bukan. Oh, yang di sini. Ya. Gol. Ya Allah. 20. Merah. Merah. Oh, iya, lima, betul. Sweet, sweet, sweet. Undang, undang. Dari, dari. Anjing, gila. Penalti.